Tuhan. Padah agi sepiak-sepiak, selamat datai, Tuhan merekat. Okay. Senyum ngagai pangan diri. Iya ke uh, ba belakang tau ditanya kitai berita. Bisi orang keterubah iya datai ngagai gempuru kitai pagi tu? Ti bisi lambai ke jari. Okay, nadai. Bisi mega bala sida ari uh, Kolej Kesihatan bah pulai baru ya dah tiga bulan. Ha. Puji Tuhan sama datai baru ngagai sida ya ya. Dah tiga bulan sida ya uh, travelling ngagai Nus ti Tindur. Okay, puji Tuhan. Jadi uh, pagi tu kita deka uh, sebedau kita start ke gempuru kita, kita akan nemu nama pengawa gereja kita deka dipejalaikan sepanjang minggu ti ka datai ya. Kita ke meda uh, ba screen kitai. Lalu selamat datai mega ya ngagai sida ti meda secara online ba YouTube enggau Facebook. Puji Tuhan. Okay, uh, minggu tu uh, pengawa kitai hari tiga baka biasa kitai bisi gempuru uh, besampi. Peransang semua bala kita datang enggau gempuru besampi. Okay, hari tiga udahnya um, pukul berapa? Jam Lapan pagi. Okay, uh, lalu malam hari tiga kita bisa combine berserimbai enggau prayer meeting uh, malam hari tiga kita bisa pastor hari uh, hari uh, Australia. Okay, pastor nya bekas director ba Asian Outreach lalu nyadi bos ku kelia lalu iya ngenatai ke dalam bukit tu lalu maya nya kitai bisi combine combine semua combine ku aku tu semua house group bela datai kitu magang okay lalu kitai bisi prayer meeting begulai enggau Pastor Tong lalu ku ngasuh iya preaching malam hari tiga. Okay. Malam hari tiga pukul lapan malam. Okay. Pukul berapa tadi? Okay. So harap ke semua bala bela kena tai ke dempu ba maya nya. Malam hari tiga. Okay. Okey, nya jaku gerah daripada pastor. Malam hari tiga ti ka datai tu ya, pukul lapan malam ba gereja kitai. Seterusnya, ya tu uh, ke deka digaga kitai uh, 24 Taun anniversary gerija kitai Christ Baptist Church deka dipenyadika kena ke 29 Jun enda lama da agi, kita tinggal sebulan lebih da agi. Nyadi tema iya nya Flora. Nyadi tu nya jaku ti meri tangkan ngagai semua bala kitai, jaku kena ngingat kitai, kitai bisi sebulan lebih kena kitai ngintu hari church anniversary. Ngagai bala ti nadai house group kita tau betanya ngagai bala kami, bala ketuai, bala pastor pun tau kena lebih dalam agi pasal Church anniversary tu. Jadi jangka aku pia mega bala house group ketuai kita deka madah ngagai kita penerang ti lebih silik deka dipadah maya house group tu ila. Okay jadi ingat ke tarikh tu 29 Jun. Taja iya maka agi jauh tang iya enda berasai laban gawai pun deka semak ya. Okay seterusnya. Sport day mega baka ke ditemu kitai bulan tujuh tu ila kitai bisi sport day tu kena ngingat ke semua bala kitai magang kitai bisi hari sukan kena ke 13 bulan tujuh nama kebuah dipadah awal laban kitai tu ka belatih Aa ngagai ba ketua-ketuai house group ka madah ngagai semua bala kitai ngagai bala ti nadai bisi house group kita tau betemu ngagai bala ketuai bala pastor mega atau sapa-sapa endur kitai betanya ya laban tu tinggal sebulan dua bulan dua bulan tang tu mega ulih kena kitai meri kita info awal ngagai semua bala kitai ya info tu mega diterang ke bala ketuai ba dalam house group ya minggu tu ti ka datai tu ila ya jadi Simpan dalam kalender kita 13 ari bulan tujuh iya nya sport day, udah nya 29 ari bulan enam tu tadi iya nya church anniversary. Seterus ya. Okey, sapa ti ka enggau worship ministry, kita tau betemu enggau bala ketuai sida iya. Nyadi sapa ti ka enggau ditu nya ba nyadi penyanyi pemuzik, Brother Mathew, visual, Brother Laga, penari kita tau betemu enggau Sis Puyang. So sistem kita tau betemu enggau Brother Nicole okay. Sapa-sapa ti ka enggau serta mela dalam pengawa worship ministry ya. Ngelalu ke semua kita ti ka menyertai worship ministry tu. Seterus ya. Okay nadai berita bukai agi aram kitai sama bediri magang. Kitai ka nyerah ka awak tu di dalam hadirat Tuhan. Kitai ka nyediaka ati kitai pagi tu kitai ka nyembah Tuhan. Kitai ka nyediaka ati kitai pagi tu kena kitai jaku Tuhan betelai bejaku dalam pengidup kitai. Haleluya. Okay, jaku Tuhan ke diambi aku ari Masmur 134 dia post pastor kita pagi tadi yang madah ba satu ngagai tiga yang madah beketu. Aram muji Tuhan semua kita ke nembiak iya, semua kita ke bekereja lebuh malam hari dalam rumah sembiang iya. Angkat ke jari kita lebuh kita besampi dalam rumah sembiang, lalu puji Tuhan. Awakka Tuhan ke ngaga langit enggau dunya merekatka kita ari Sion. Haleluya. Pagi tu bala menyadi, dalam kita nyediaka ati kitai di dalam hadirat Tuhan, awakka pagi tu mega lebuh maya kitai diau jenuh di dalam Iya, Muji nama Tuhan, ninga ke jaku iya, awak ke jaku Tuhan nya terus bertumbuh di dalam pengidup kitai. Haleluya. Terima kasih Apai ke pemanah nuan pagi tu Tuhan. Terima kasih Tuhan ke nuan ti udah Tuhan meri kami Tuhan hari ti baru endur kami muji ngemesai ke nama nuan. Lalu pagi tu Tuhan, kami ba rumah sembiang nuan besampi, oh belagu, kami ninga jaku nuan Apai. Awak ke semua nya Tuhan kena terus Tuhan ngemansang ke pengarap kami. Awakka kami terus semak agi enggau Nuan. Awakka pengarap kami mansang ngerembai agi dalam Nuan, Tuhan. Awakka nama Nuan dimuliaka. Lalu pagi tu, Tuhan, kami nyerahka awakka setiap iti bebanan kami, pergumulan kami pagi tu, Tuhan. Oh, kami nyerahka nya ba jari Nuan, Apai. Nuan ngambi semua iya. Awakka pagi tu, kami muji ngemesaika nama Nuan, Tuhan, bebas di dalam hadirat Nuan, Apai. Terima kasih Tuhan berkatka puji sembah kami. Awakka mai piring ti beberengut ba jari nuan siku aja. Lalu Tuhan setiap iku kami Tuhan. Oh haleluya kami pechaya Roh Kudus nuan ti bekereja. Iya ke sakit deka digeraika oleh nuan Tuhan. Iya ti ngema ema ti berat deka dilempungka nuan Tuhan. Lalu pagi tu Tuhan kami chukup gaga ati laban kami nemu ba endur ditu Tuhan kami bulih pelepasan. Ba endur tu Tuhan kami bulih pengerai. Ba endur tu Tuhan kami bulih pemenang ti datai ari nuan siku aja. Terima kasih Apai, kami nyerahka semua tu ngagai jari nuan, dalam nama Jesus kami ti udah besampi. Amen. Amen. Selamat pagi semua. Sehari tu uh, hari Pentecost. Ti hari ti udah uh, Tuhan meri Roh Kudus ya lalu kira baka hari pengada gereja. So nyadi sehari tu kitai deka datai dalam siti ati, siti roh kena nyembah Tuhan begulai. Laban maya kitai nyembah dalam siti ati, dalam siti roh, Tuhan deka meri kuasa ti besai. Amen. Aram kitai menyembah Tuhan, aram kitai muji Tuhan sehari tu. Kitai betanda begulai. You know what? Tau praktis dulu sebedau gawai. Tanda dulu ba gereja. Oh betapa indahnya Dan betapa eloknya Bila saudara seiman Hidup dalam kesatuan Oh betapa indahnya Oh betapa indahnya Dan betapa eloknya Dan betapa eloknya Bila saudara seiman Hidup dalam kesatuan Baurapan di kepala Harun Yang kejangkut dan jubahnya turun Seperti embun yang dari Hermon Mengalir ke Bukit Sion Ke sana diperintahkan Tuhan Agar berkat tetap dicurahkan Kehidupan untuk selamanya Oh betapa indahnya Okay guys, tu uh, church CBC aku nemu kita memang dah hot dah. Nah, okay salah. Bedau hot ke. Bedau hot ke gawai kan. Tapi kita bergawai dulu leban sehari tu hari ti Tuhan beri Roh Kudus ya. So gerak asuh asuh uh, kawan kita ba batisi baki bak makanan. Baik berpocok-pocok bergulai. Nampak? Janggut dan jubahnya turun seperti embun yang dari Hermon mengalir ke Bukit Sion. Ke sanalah diperintahkan Tuhan agar berkat-berkat dicurahkan kehidupan untuk selamanya. Oh betapa indahnya. Oh betapa indahnya. Oh betapa indahnya. Barangay Kabasbian, Nuan udah diberi kuasa. Barangay Barakuda Bakat Bakiba, Nuan udah diberi kuasa. Kita berlagu. Ku diberi kuasa oleh Raja Mulia Mengelaban musuh Baru kakiku Ku kena kuasa dari Raja Mulia Nanti Tuhan bisi ngau aku Sapa ulih ngelaban Akan pemasai Tuhan Terbaik hidupku Ku berdiri dan mengharap Harap Tuhan Jesus Tuhan Mati beriku pemenang Kami gagah berani Kami puji Raja atas semua raja. Nuan ti meri ku pemenang. Kami gaga ngerami nuan. Kami muji Raja Atas semua semua raja. raja. Kami muji, kami muji Raja. Atas semua raja. Kami muji, Kami muji Raja atas semua raja. Datai. Oh ke pintu tu terbuka, oh ke pintu ti lama terbuka. Ngagai Raja atas semua raja. Ngagai Raja mulia. Jesus Kristus anak Tuhan. Datai meh. Come Lord Jesus, come. Datai meh Banoto. Datai meh Roh Kudus. Kami ditu kami nganti Nuan. Come Holy Spirit. Kami nyembah Nuan. Datang Roh Kudus, kau ku rindu. Dengan minyak yang baru urapiku. Mengalir penuhiku, mengalir pulihkanku. Kuasamu bebaskan hidupku. Datang Roh Kudus. Datang Roh Kudus, kau ku rindu. Dengan minyak yang baru urapiku. Mengalir penuhiku, mengalir pulihkanku. Kuasamu bebaskan hidupku. Am kita beri hati kita dengan Tuhan. Satu yang ku rindu bersekutu denganmu, bahwa ku lebih lagi tinggal di dalammu, nikmati hadiratmu, jamahlah seluruh hidupku. Urapanmu mengubah. Aram kitai lep kitai enggau chara diri empu kitai kitai ngangkatka suara kitai nibuh kata-kata nibuh lirik nibuh leka jaku. Sometimes the biggest cry from our heart is just oh tolong datai. Aram kitai ngangkatka suara kitai. Oh. Chara diri empu kitai ngangkatka suara kitai. Oh, would you come? Baptize us with fire. Baptize us with your Holy Spirit. Release the gifts. Release the gifts of the Holy Spirit. Water the blood that we may set free. Fruit of the Holy Spirit. Datai Roh Kudus, beri pemberi nuan baru. Maksud kebuah nuan baru. Kami nyerah penghidup kami ngagai Tuhan Jesus. Roh Kudus, come Holy Spirit. Penuh kuasa. Fill us, fill us. We love you, we love you. Let me baptize. Come, Holy Spirit, Datang Roh Kudus, Holy Spirit, I long for you. Menanti Roh Kudus. Kami pemesai kuasa nuan Roh Kudus. Nadai utai boleh banding. Engkau api dalam hati kami. Engkau api dalam hati kami Tuhan. Buka mata kami, kami kami boleh meda mulia Tuhan. Ku meri mulia Ngau basa Ku ngangkat nyawa puji Ngemesai ke nama Nuan Ku meri mulia Ngau basa Ku ngangkat nyawa puji Ngemesai ke nama Nuan Laban Nuan besai Pengawa Nuan nyelai Nadai baka Nuan Pengawa Nuan nyelai Nadai baka Nuan Laban Nuan besai Pengawa Nuan nyelai Nadai baka Nuan Nadai baka Nuan Ku meri mulia Ngau basa Ku ngangkat nyawa puji Ngemesai ke nama Tuhan Ku meri mulia. thousand more. Beribu-ribu haleluya. Ngau beribu-ribu agi. Haleluya ngagai Jesus Raja. Haleluya ngagai Anak domba ti duduk ba atas penuduk diraja. Haleluya ngagai Singa Judah. Nadai Nadai sebaka enggau Nuan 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 Nadai sebaka enggau Nuan. Kita rasa bebas ngangkat ke suara kita. Dari depan ngagai belakang, dari belakang ngagai depan. Let's just feel free. Aram kita rasa bebas ngangkat ke suara kita. Aram kita kangau ke nama Jesus. Laban nama Jesus nama di atas semua nama. Nama Jesus dipatut ditinggikan. Aram kita madah ke pengerindu kita ngagai Jesus. Aram kita madah ke ati kita ngagai Jesus. Ya ti pemadu manah. He's the most beautiful. We love you, we love you. Jesus. Jesus, ku rindu ke nuan. Jesus, ku rindu ke nuan. Jesus. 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 Jesus Nuan angkat dimuliaka Nuan angkat dimuliaka Jesus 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 Nuan angkat dimuliakan Nuan angkat dimuliakan Jesus Nama Nuan madu Nama Nuan madu ba mulut Jaku Nuan ai ai ku Nuan akan ai ti ngidup Roh Nuan Roh Nuan Jalai Jesus ku rindu ke Nuan Jesus ku rindu ke Nuan Nama Nuan madu ba mulutku Roh Nuan Ai ti ngidup Jaku Jalaiku Jesus ku rindu Jesus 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 Nuan ti kudus Nuan ti kudus ari serega Jesus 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 Nuan angkat Nuan angkat dimuliakan Jesus Jaku Nuan ba mulutku Roh Nuan baka ai ti ngidup Jaku Nuan terang ke jalaiku Jesus ku rindu ke Nuan Nama Nuan madu ba mulutku Roh Nuan baka ai ti ngidup Jaku Nuan terang ke jalaiku Jesus ku rindu ke Nuan Jesus ku rindu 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 Jesus ku rindu rindu Jesus ku rindu ke Nuan Jesus. Mina nuan siku aja. Kami rindu ke nuan Jesus. Mina nuan siku aja pengerindu dalam pengidupku. Nadai reta pengaya. Nadai utai bukai ulih banding ngau nuan Jesus. We love you Jesus. We love you Jesus. And all this is for you. And all this is for you. And all this is for you. Jesus, we love you. Jesus, kami rindu ke nuan Tuhan. Jesus, laban semina nuan aja. Semina nuan aja. Jadi ke Tuhan ngau Tuhan penghidup kami. Semina nuan aja. Ti alai kami ngelempai manggai ke penghidup kami. Semina nuan aja. Ti jadi ke sumber penghidup kami, ti jadi ke puan penghidup kami. Semina nuan aja. Oh Roh Kudus, nuan terus mengirik ngisi kami. Nuan terus mengalir ngagai tiap penghidup kami. Ngagai tiap ikut bala ti ngelempai manggai ke penghidup semina-mina ngagai Tuhan Jesus ikut aja. Oh curahan Roh Kudus, curahan Roh Kudus, curahan Roh Kudus. Oh ti berlimpah-limpah dicurahkan ngagai dua tu. Oh baka air, baka air bah ti mengalir, benar mengalir ngagai penghidup kami. Baka air bah ti mengalir, oh ti bedung mengalir, baka air bah ti besai mengalir ngagai penghidup kami. Oh haleluya. Lalu baka daun api, baka daun api, api ngapa atas tiap ikut palak kami. Oh yes, nyak mah kuasa Roh Kudus di benua bekerja. Oh datai lalu terus ngenatai, curah lalu terus dicurah ke nuan bak penghidup tiap ikut kami. Yes, besai biar induk lelaki, nadai siku, nadai siku ditinggal, tang tiap-tiap ikut Tuhan. Ngasai kehadirat nuan, ngasai kekuasaan nuan, ngasai ke urapan baru ti datai ari nuan. Yes, a fresh outpouring of the Holy Spirit pagi tu. Tuhan terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih Jesus. Dalam hadirat Tuhan kita dekat nunjuk ke piring pemerik kita. Kita dalam hadirat Tuhan kita dekat ngejuang ke ngejuak ke piring ti datai ariati itu sudah dikudus, sudah dibersih ya. Awak ke pagi itu kita ngejuak ke piring, piring kita. Thank you Jesus. Semua orang bersuka Bamua tata Engkau ke mahkota Engkau ke mahkota Maka kiana domba Lalu belagu Semua orang Semua orang bersuka. terima semua ya. Semua ya ari nuan, semua ya enggi nuan, patut dimuliakan. Patut menuan Tuhan. Patut terima semua ya. Semua ya ari nuan, semua ya enggi nuan, patut dimuliakan. Sing. Oh, semua orang bersuka Berbuat takara Engkau ke mahkota Bahkan tiada gempa Lalu lagu Patut menuan Tuhan Patut terima semua ya. Semua ya ari nuan, semua ya enggi nuan, Maka patut dimuliakan. Patut menuan Tuhan. Patut terima semua ya. Semua ya ari nuan, semua ya enggi nuan, patut dimuliakan. Semua ya ari nuan, semua ya ari nuan, semua ya enggi nuan, patut dimuliakan. Semua yang ari nuan, semua yang enggi nuan, patut dimuliakan. Amen. Nama Tuhan semua yang enggi nuan. Semua yang ke nuan siku aja. Lalu kami beri puji, kami beri mulia. Semina ngagai nuan. Tuhan terima kasih ke piring pemeri tu Tuhan. Ni udah ada juak ke. Lalu sampai kami awak kena berkat dia berlipat ganda kena ngelekai ngemesai ke perintah nuan apai. Lalu berkat tiap ikut bala kami di Tuhan Jesus. Yes, ngau berkat ti datai ari nuan siku aja. Nuan badas. Pemadas nuan diasai ke tiap-tiap ikut anak nuan. Dalam nama Jesus, Tuhan ngau kelepas kami, kami udah sampai. Amen, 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 amen. Amen. Kita deka ngangau ke semua bala anak kita datai ke mua. Okay, sebedau sidak ya ngagai Sunday Church, Children Church tidak ya? Ya, Children Church. Okay, ini geng tiga ikut tu nah. Okay. Okay. Amen. The three buddies. Okay. Kita kap sampai ke semua bala anak-anak kita. Wow, rindu medak semua bala anak. Ya, lalu awak ke Tuhan terus berkat tiap ikut bala anak kita ya. Okay. Amen. Tuhan Jesus, terima kasih ke tiap ikut bala anak-anak kami ke ditu Tuhan. Lalu sampai kami awak kena merkat tiap-tiap ikut sidak ya. Indah leboh leka jaku diajal lalu sidak ninga jaku nuan. Sampai aku awak ke tiap-tiap iki leka jakuknya. Baka beniah ti cukup yang manah tumbuh ba tanah ti ami. Bala anak kami Tuhan baka tanah ti ami. Ti alai leka jaku nuan tumbuh. Lalu nyak ti ngasuh pengidup sidak ya. Pengidup ti amat ngasi nangi lalu nuju ngagai berkat. Berkat ti belimpah dikenatai ke nuan. Urapan baru datai ngagai semua pengajar sida mega semua bala cikgu lalu awak ke pagi tu sida iya ngasaika utai ti luar biasa nyata nyadi lebuh sida iya begempuru enggau ba children church lagi Tuhan. Terima kasih Tuhan dalam nama Jesus Tuhan enggau pengelepas kami kami enda besampi. Semua nyebut Amin. Amen. Okay. Bye bye. Okay. Okay, okay, pin lama ti ke udah mega bisi SYM baru habis lalu minggu kemari nadai sempat sida iya besaksi lalu ku pagi tu deka ngangau ke Evan ni Evan enggau Asha. Okay, come Evan. Okay, lalu come Evan. Amen. Lalu Asha, where are you? Okay, adik, adik, oh, adik. Okay, ninga ari Evan dulu lalu thank you Evan. Okay, wow, aku meda Evan tu ari kindergarten kelia lalu dia tu tinggi ari uncle dah. Okay, yang ngangau ke aku, uncle pastor aku yang ari kelia. Okay, Evan, for you. Okay, so shalom semua, selamat pagi. Sebelum aku start, aku just kak madah a few disclaimer. Iban ku nentu manah, ya nentu lancar, so aku paksalah campur English ngau BM mimit. And then tok first time aku bersaksi depan mayuh orang, so I'm sorry lah kalau ya nentu lancar. Okay. Okay, so aku actually mayuh cerita and then cerita pun ya actually amat panjai. So I'll just aku milih satu and then aku cuba pendekkan jap lah. So sebelum aku masuk SYM, sebelum aku join, aku tu orang yang ke selalu mayo fikir. And then aku tu masa selalu mayo fikir, aku selalu aku I always doubt God's standard dalam Bible. So because of this, aku selalu mikir kak ke hukum orang ari segi munuh sidaya. So contohlah, ti aku mendak seorang perokok ke ataupun orang ti ngirup arak ke alkohol, aku my first thought is selalu ya just execute hukum mati je. Laban sidaya pun tak peduli ke hidup sidaya. Ya rokok kan kan bunuh diri empu kan. So if tak sayang diri sendiri, bunuh sajalah apa guna. Because dah nak bunuh diri kan. So just make it fast. So, Okay. Okay, then ada juga lah this satu kumpulan, I think everyone dah tahu lah yang kumpulan LGBT semua ni. Mereka, I hate them because I mereka they don't have common sense. Dah ada otak pun tak mau fikir secara betul. Mau identify sebagai objek ke, mau identify sebagai haiwan ke, macam kalau tak guna dah kalau ada otak tapi tak guna, ambil sajalah. Ambil aja. So, huh? Okay, this is the end of the backstory. Okay. So, dahnya aku, of course, bisi first day SYM, aku nanti nak suka lah, because I had to socialize, and then datailah sesi encounter, and then aku ndak perasan masa sesi encounter, and then hari sesi encounter sampai habis SYM, Tuhan bakal yang nuka hati ngau minda aku. Aku nak perasan after, sampai akhir SYM. And then lepasnya baru aku perasan aku nadai dah asai kat munuh orang. Aku just yeah. Every time aku medak je this kind of people, I just dah hati lah. Aku just tutup mata and then bersampi ke Sidaya. Lord Jesus, in whatever way possible, just change their life and in whatever way you can make their lives to be for you. And then nya aja lah, just yang very pendek aja. Thank you, Ben. Okay, ninga ari uh, adik. Okay, shalom. Okay, jadi okay. Sebedau uh, apa kesaksian aku mai SOM tu? Ti nitiah ka aku memang nak nadai join ngau SOM. Tapi uh, laban aku bisi mayuh pengawa bukai. Jadi tiba-tiba uh, malam sida ia ke pendaftarannya, aku meda status boy. Sekali aku madah, boy, agi sempat kan ti ku enggau malam tu. Sekali call mami ku ngagai Pastor Olivia. Pastor Olivia benung tinduk maya nya. Uh, uli, uli ya, pegila datai nama kak kia. So bagiku, aku ukai datai SYM untuk saja-saja. Kami, uh, semua kami hari peserta SYM nya, kami udah dipilih Tuhan untuk menyertai SYM nya. Ukai secara uh, tidak langsung. Eh, kata orang nyebut. Ah, kenyak lah. Okey, dah nya. Maya SYM nya, uh, serius kepada semua aktiviti kami, semua kelas kami, semuanya uh, me menekankan pasal iman kami dalam Tuhan. Jadi, uh, maya first week, first week ke second week encounter? Uh, first weeknya, kami encounter. Tambah kami lagi mengenal each other mayanya. Tapi maya encounternya, kami um, kurang berjakuk dengan pangan diri. Laban kami lebih fokus dengan Tuhan. Uh, sangat rare bagi aku. Laban aku tu jenis yang orang berjakuk. Tapi lebuh maya uh, first weeknya, uh, aku more fokus dengan Tuhan. Dianya aku nada tu berjakuk dengan orang. Aku terus uh, fokus dengan Tuhan. Lebih lagi maya encounter, kami belajar mengampuni engkau uh, meminta maaf ngagai uh, siapa-siapa yang kami rasa kami udah ngadu penyalah. Which is mayuh lah uh, lebih lagi ngai apa indai. Um, ai matanya sigi nadai oleh ditagang ai matanya. Walaupun berkeni di kanagang ai matanya labuah, tapi ya tetap labuah engkau ati ti uh, kecewa ngau diri empu, tapi kami udah mengampuni diri kami, kami udah mengampuni orang ti salah ngau kami megak. Jadi um, bagi kami, uh, bagi aku, after encounternya diriku udah diubah. Ndak ya 100%, tapi ya 80% yang ubah diri aku. Laban before this, um, aku jenis yang nanti orangnya amai-amai udah ngadu pen, uh, oleh ngasuh hatiku terliah, sangat susah untuk aku mengampuni orangnya. Tapi udah encounter nadai nadai gi orang yang uh, bersalah dengan aku laban semua aku udah ngampun sidak ya. Mega Tuhan udah ngampun aku. Jadi maya SYM tu mayu um, mayu tu udah dipelajar kami. Ianya kami um, udah didisiplinkan tiap pagi kami jogging. Walaupun Pastor Lima dah adek, nama adek majak besar. Ah, hairan aku. Nah nemu lah. Saya ndak kita tiap kali makai aku makai tiga ataupun dua pinggai. Tiap kali makai. Tapi bila aku pulang rumah, aku medak berat kumpu, nadai aku niki. Aku turun 1 kilo. Yang aku pelik, bahkan ni aku lihat turun, maka aku makai mayu. Tapi uh, baik SOM tu cukup makai, cukup semua, cukup perengka, semua uh, utai tidak diajar sangat um, ditanam dalam setiap ikut kami. Jadi uh, bagiku sangat rugi inti kita nak uh, rugi inti nak ngau SYM. Jadi inti bisi anak-anak ti uh, free oleh ngau SYM uh, ti dekat datai mega. So nya ajak dari aku. Terima kasih ngagai adik, terima kasih ngagai uh, Evan ya. Okay, terima kasih generasi baru kita. Thank you so much. Okay. Okay, bakal kena padah ku ngagai sidak ya. Okay, SYM okay setakat hanya hanya nakaknya aja. Ya, habis SYM nya baru SYM start. Faham tu kako? Ya, nya berkeni ke kita ngemai penghidup kita. Bak gereja kita nya ke buah kita nekan ke uh, ambassador. Okay, so ambassador. So sidak ke bersaksi tu jadi ambassador plus. So berkeni ke ngena nama mau dah di di, di pelajar sidak bak SYM. Bunyi ku aku tadi enti ya nakaknya bak SYM lalu tinggal dia aja lalu ya ingat mimpi ke SYM aja lalu nak debaik ngagai tiap hari nya penadai reti. Okay, so reti jaku kita nya ya nya penghidup kita mesti bertumbuh. Amin. Mesti nama? Mesti nama? Betumbuh. Nya kebuah CBC, Christ Baptist Church, kitai nekan ke leka jaku ba bup Malakai. Generasi ti ketuai mesti ngambi berat enggau generasi ke biak. Okay, ukai setakat hanya ba SYM aja lalu tiban udah nya udah nya kitai badu lalu uh, enda tang ba kitai tiap hari. Sebut jaku tiap hari. Ya, tiap hari. Okey, nya kebuah kitai bisi uh, aku nanu baru uh, ambassador enggau ambassador plus. Okey, kena nimba, kena ngangkat, kena nyungkak, kena uh, nama nya niri negi ke bala anak ti baru. Amen. So Tuhan dah ngena kita dia lalu terus kena nya. Ya, lalu Tuhan udah ngangkat ke kita dia udah ngupas pengidup kita ba SUM terus kena nya. Lalu awak ku tai ti badas nyadi. Aku ba pin lama ti ku dah uh, no limpah hari uh, keluar ari SYM okay. Aku uh, ngelama tu ngaga roadshow. Okay, roadshow gempuruk besai. Gempuruk besai uh, ari uh, ari uh, dulu ari nya ba Semanggang lalu ba serat ba dini alai ba Serikai lalu dia terus ke uh, baru terus ke baru ngagai Sibu ba minggu nya kemari ngagai Sibu ngagai uh, ngagai uh, Bintulu ngagai Bintulu lalu respon gempuru besai cukup bala badas lalu meda meda nama respon semua bala gereja so aku aku meransang semua bala kitai ngerejista tumu okay uh, aku enda ingat madah ngagai sida ya ngengkah ke ngengkah ke tanya kitai tang aku meri udah madah ngagai ngagai opis kitai ngagai sapa nama ngagai Andy Pastor Andy lalu ngasuh sida iya ngaga ngaga tanya ba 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 depan din lawak ke bala ulih nulis nama semua lalu aku ngasuh kitai ngeregister online okay enggau gempuru besai kebuah ngambi ke bala nemu laban kitai ngena ACS Ngena ACS, gempuru besai deka nemu pemayuh bala ada ke nya bisi overflow room kitai ka ngaga overflow room. Uh, laban utai ke diatu ensana ngilah enda. Hari empat tu tadi kami bisi uh, dinner enggau bishop. Okay, enggau enggau bishop uh, Don Don Donald Jude, uh, Bishop uh, Datuk Donald Jude. Okay, lalu ia respon ia cukup balak badas lalu ia siku ari speaker maya nya. Amen, tebiak jari. okay, so uh, indah yang ngasuh kami ngaga roadshow ngagai ngagai semua uh, ngagai bala Anglican di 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 uh, di Sitak Kuching ditu. Ya, Sitak Kuching ditu. Tulis nama ngagai ya lalu ya uh, surat ngagai ya lalu ya ti madah ngagai orang nyen muka pintu sida ya. Lalu uh, tang ba kitai ditu, ba kitai ditu kita deka ngaga roadshow 16 hari bulan 6 ila. Okey, ba kitai CBC lalu arap ke semua bala kitai bela ngenatai ke derempu maya nya lalu awak ke utai ti badas terus nyata nyadi. Amen. So nama kebuah gempuru besai. Okey, nama kebuah gempuru besai? Gempuru besai disebut aku iya nya iya nya uh, siti gerempung orang ti arap dikumbai aku keluarga Tuhan, keluarga Tuhan ti besai, a family with a presence of God. So this is a movement of a family. Tu iya nya baka siti ruang bilik nyingkang begulai atau leka jaku ti dikena bala di Sibu din segulai sejalai padang urus piak segulai sejalai okay di dalam hadirat Tuhan okay ngereja juluk ati ke diberi Tuhan ngagai kitai. Amen. Nama juluk ati Tuhan. Iya nya sampi Jesus. Nama sampi Jesus John 17, Apai awak ke sida nyadi siku baka tua nyadi siku. Lebuh kami sharing ngagai ngagai Datuk Bishop iya iya madah nang amat pastor, kitai patut ngereja utai ti bansa tu. Ya, ngereja utai bansa tu. Lalu awak ke kitai merening ke mua. Okey, nama utai ke udah Okey, awak nya lalu kitai merening ke mua. So terima kasih ngagai ngagai lebuh bishop tu tepeda ke visi ngempu visi lalu ngereja ke visi tu. Lalu sampi aku awak ke bala kitai sebuat bela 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 sampal enggau ya. Awak semgau sampal enggau maya nya. Lalu uh, okey, lalu diatu bisi barisan ti baru uh, dalam komiti gempuru besai lalu Pastor Melai nyadi uh, nyadi uh, nyadi ke presiden dia lalu aku nyadi ke advisor uh, lalu mayuh bala uh, bukai ti sama enggau dia mega ya. Lalu terus besampi ke utai ti badas terus nyata nyadi ba uh, pengawa gempuru besai. Now, tinggal gempuru besai pagi tu. Kitai bejaku ke pasal fresh outpouring. Padah ngurus pihak fresh outpouring. Tauka urapan kesegaran. Ya, urapan kesegaran. Lebuh aku betanya ke bala nama jaku Iban, nama reti fresh outpouring. Enda nemu ke bala pinjau aja jaku laut. Ah, tau menya pinjau jaku laut, okey. Leka jaku nya urapan kesegaran ngagai kitai ditu. Amin. Sebut leka jaku urapan kesegaran. Okey, pengidup kitai segal lebuh maya Roh Kudus datai ngagai pengidup kitai. Amin. Padah ngurus pia pengidup kitai nama? Segal lebuh maya Roh Kudus datai ngagai kitai. Tang nama timal segal dah? Layu. Pengidup kitai layu enti nadai Roh Kudus. Ya, bekeni pengidup ti layu. Nadai daya, nadai pengidup dipeda kitai, nadai besemara. Okay? Tang utai ke dipeda kitai, utai ke ditemu kitai, iya nya pengidup kitai tu fresh. Ya, segal. Ya, di dalam Tuhan. Amin. Amen. Nah, ba cerita ba kerja rasul. Leka jaku Tuhan Jesus dia madah, ya, nganti dulu kita ba Jerusalem, ku iya madah. Dini nu kitai meda nya ba um, uh, ba ayat keempat. Okey, ba ba kerja rasul. Ba ayat keempat iya madah dia, nyadi lebuh sida begempuru enggau pangan, iya ngasuh sida munyi tu, anang angkat ari Jerusalem, tang nganti pemeri ti udah disemaya ke Apai aku, Iya ti udah ditusui aku ngagai kita. Ku iya dia, dia madah nganti dulu. Padang urang sepiak, nganti dulu. Okey, nganti sapa? Nganti urapan. Nganti urapan ari Roh Kudus. So nama reti leka jaku tu dah? Bekeni ke kitai dah. Okey, iya madah nama reti nganti dulu? Reti nya kitai jenuh. Perang urang sepiak jenuh. Jenuh lalu penuh enggau pengingin. Penuh enggau pengaus. Penuh enggau pengeran. Peratika leka jaku sida menyadi nya. Pengingin, pengeran, nama siti da? Pengaus. Okey, aus ke Roh Kudus, ingin ke Roh Kudus, keran ke Roh Kudus. Ngagai kitai ti ingin, ngagai kitai ti aus, ngagai kitai ti keran ke Roh Kudus, iya endang udah disemaya ke Allah Taala, endang udah disemaya ke Tuhan Jesus. Indah Tuhan Jesus nyebut, ya, manah aku niki ke atas, enti enda Roh Kudus nadai turun. Iya madah nya kebuah aku niki ke atas lalu aku meri Roh Kudus. Nama pengawa Roh Kudus? Roh Kudus mengurapi pengidup kitai, ngajal pengidup kitai. Bisi orang ninga aku? Amen. No, lebuh maya aku mega baru pulai ari Ponti. Okay, ngajal bala bala ba DTS din. No, ba DTS nya sida ti rumpas baka SYM sebedau sebedau sida ngagai universiti. Okay, aku madah ngagai sida ya. Now, awak ke ati kitai jenuh. Awak ke ati kitai ingin ngagai kita ti ti ya baru biak, nya kebuah aku nyebut baru biak. Patut aus ke Tuhan ti penuh enggau pengidup deka meri pengidup ngagai kitai. Amin. So, tang belajar jenuh Nganti lalu minta aus ke iya. Ukai aus ke utai bukai. Ukai aus ke pengingin. Nya alai ku madah ngagai sida iya, awakka kitai enda bepun ba pengasai diri empu, tang bepun ba semaya leka jaku Tuhan ngagai kitai. Amin. Now, lebuh kitai bepegai ba nya, nama utai ti nyadi? Utai ti nyadi, leka jaku Tuhan ditu madah, utai ti nyadi, iya deka mubuhka Now, leka jaku nya uri uji kitai macha ba ayat ke berapa? Ayat ke lapan. Okey, ayat ke lapan. Nama utai deka nyadi lebuh iya mubuh ngagai kitai? Ya, leka jaku ayat ke lapan, tang kita deka nerima kuasa lebuh Roh Kudus nurun atas kita atau ke udah nurun atas kita. Amin. Lalu kita deka nyadi ke saksi aku di Jerusalem, Serata menua Judea enggau Samaria enggau ngagai ujung dunya. Nama semaya leka jaku Tuhan dia madah, lebuh Roh Kudus datai ngagai kitai, Iya meri kitai kuasa. Now, perati leka jaku kuasa dia. Now, kuasa nya, nya ti meri kitai pengeran. Sebut leka jaku pengeran. Nemu jaku pengeran? Ya, pengingin ngasuh kitai besemara agi. Ya, ngasuh kitai wow, utai bukai dipeda kitai nombor dua. Utai ke dipeda kitai iya nya kitai ingin deka ngemesai ke perintah Allah Taala, deka madah ngagai orang bukai, deka besaksi ke pasal sapa Jesus ti nyadika juruselamat kitai. Amen. Now, perati ke leka jaku dia, kita deka nerima nama? Kuasa Nyadi nama saksi dini endur bepun dulu. Iya madah dia ba Jerusalem. Dini endur Jerusalem kitai? Jerusalem kitai iya nya ba kitai ditu. Tu terekumbai pun iya nya ruang bilik kitai. Amen. Bepun ba Jerusalem, bepun ba Kuching, bepun ba rumah kitai, bepun ba rumah kitai. Amen. Sapa ba rumah kitai ti bedau nemu Tuhan, Injil ngagai sida iya. Bala apai, bala indai, aki, ini, kaban belayan, petunggal kitai kini. Amen. Bisi agi bisi petunggal bedau nemu Tuhan? Iya. Tang awak ke ati kitai besemara anang anang sekali bansa tu. Okey. Dinga laban Tuhan udah meri kitai kuasa. Laban orang nya tadi senang teleba meda kitai lalu nemu pengelemi kitai. Aku nandu nya baru. Orang ke semak ngagai kitai teleba meda kitai lalu nemu pengelemi kitai. Laban si meda kitai ari mit kelia dah. Lalu lebuh sida nya nunjukka pengelemi kitai, dia kitai nyu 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 lemi tulang deka madah ngagai orang nyin. Nyu lembau deka madah ngagai sida nya. Padang urus pia anang baka nya. Nama kebuah? Laban Tuhan madah bejaku, Iya udah meri kitai Roh Kudus ngagai kitai. Amin. Lalu Roh Kudus nya ti meri kitai kuasa. Kuasa ukai meri kitai penakut. Padah ukai meri kitai penakut. Tang meri kitai nama? Pemerani. Okey, pemerani ukai meri kitai penakut, tang meri kitai pemerani. Ya, Pemerani nya ti ngemai kitai ngelawa sida tu. Pemerani nya ti ngemai kitai muka mulut kitai lalu madahka pasal nama Jesus meh jalai pemenal enggau pengidup. Bisa ri ninga aku? Amen. Nama kebuah? Laban tiap-tiap iku kitai ti ngelala Tuhan. Tiap-tiap iku kitai ti nemu Tuhan. Kitai nemu kini ketunga orang ti bedau nemu Tuhan pegi. Ya. Dunya tu dunya pinjau. Nadai siku orang, baik nya nemu Tuhan, baik enda nemu Tuhan. Nadai siku orang kekal bela maya. Baik nya biak, baik nya tuai. Baru-baru tu mayuh macham orang biak mati mega. Ya. Tang utai ti ku aku tu persediaan pengidup kitai. Padang urus biak persediaan. Lalu enti menyadi petunggal aya ibu kitai ti bedau nemu Tuhan, Bekeni ke leka jaku persediaan sida iya? Nadai utai leka jaku persediaan ditemu sida iya. Utai ke ditemu sida iya mah ngemajakka pengawa ulah ti enda betul. Gawai deka datai, peratika nama utai ka utai ke dikereja orang. Peratika nama utai ke dikereja sida iya. Kenu deka merindang, deka gawai, tang mayuh agi deka ngerusak kedua ai nya dah. Okey, okey kitai reti nya jaku kitai nagang orang begawai enda. Kitai manah rami, manah kitai begawai, tang begawai orang ti nangi ka Allah Taala. Ukai begawai kena ngerusak deka medis. Bisa orang ninga aku? Nangi ke sapa? Nangi ke Allah Taala. Amen. Pagi tu tadi berapa iko bisi ninga tungkat semengat? Okey, tiga iko, empat iko, lima iko. Okey. Sharing aku pagi tu tadi bejaku ke pasal nama bau rengut. Okey. Bau rengut baka sharing ku ba gereja pin lama ti ku udah. Awak ke pengidup kitai bebau rengut. Kini-kini kitai pegi. Ya, nama timbal bau rengut? Bau but. Okey. Nya nya leka jaku Tuhan madah ngagai orang ti enda nemu Tuhan, pengawa kitai bau but pemati ku iya dia. Tang ngagai iya ti nemu Tuhan, nya ti ngasuh pengawa kitai bau rengut. Ya. So you are the message. Kitai tu iya nya pemai pesan. What kind of message that you want to bring? Message ti baka ni ti ka dibai kitai ngagai orang? I ask you, what message you want to bring? Nama bekeni ke mesej ka debai nuan ngagai orang? Ya, ada ke mesej baka ngelama tu? Ada ke mesej utai uh, pesan ka debai ngagai orang uh, baka nama ke udah dikerja orang bukai? I said no. Ya. Kitai deka berubah laban Tuhan udah ngubah pengidup kitai. Bisa udah ninga aku? Nya kebuah Tuhan madah pengidup kitai nak sebaka ari dulu, pengidup ti baru udah datai ba pengidup kitai. Lalu awak ke pengidup ti baru nya, awak ke pengidup ti udah diubah nya, nya nyadika message ngagai orang. Nya ti nyadika pesan ngagai orang. Pesan pasal Pengelepas ti ditemu kitai dalam Jesus Kristus. Our salvation. Okay, our new life. Ya, pengidup ti baru. Pengelepas enggau pengidup ti baru. Udah nya madah ke pengadang di dalam Jesus Kristus. Bisa udah ninga aku? Okay, nombor satu, nganti. Nombor dua, nama leka jaku Tuhan dia, besampi. Sebut leka jaku, besampi. Okay. Bekeni sida iya besampi. Ba kerja rasul bab ti kedua. Bab kedua baris satu. Ya, leka jaku dia aku selalu uh, macha tu atau ke madah ngetu lebih agi damik ku ba English, okay. Sida iya besampi dalam satu ati. Leka jaku dia in one accord. Okay, ngi kitai kedua iya bisi nyebut begempung. Ya, begempung. Nama reti leka jaku nya? Peratika leka jaku begempung. Lebuh sida iya ngagai sadau besampi ba Kereja Rasul bab ti kedua baris kesatu. Ya, sida iya besampi ngagai sadau begempung in one accord. Nama reti jaku nya? Lebuh sida besampi sida iya siti tuju, siti pengingin, siti utai kereka, siti pengawas Aus ke Tuhan, ingin ke Iya datai ngagai pengidup kitai. Bisi orang ninga aku? Amen. So, lebuh kitai besampi baka nya, leka jaku Tuhan madah, ingat leka jaku munyi tu, enti dua iku orang besetuju ba dunya tu, ya, nama-nama utai ke diikat kita ba dunya ditu ka diikat di Serega. Nama-nama utai ka dilepas kitai ba dunya tu ka dilepaska di serega. Nya iya nya semaya leka jaku Tuhan tang peratika leka jaku dia setuju. Betul? Ya, setuju. Nama ti mal setuju? Enda setuju. Ya reti ja, reti jaku nya Ut nama-nama utai kena dipesetuju kitai nya ulih nyadika roadblock. Ulih nyadika penekul. Ulih nyadika penyekat. Tang kitai besampi. Lebuh maya kitai besampi nya kebuah kitai nyebut amen ngagai pangan diri. Nama reti jaku amen? Aku setuju enggau iya Tuhan. Aku setuju enggau sebuah sampi iya. Amen ngagai sampi iya. Nya reti amen ukai nyemu munyi kenu orang ngamin ke iya aja ba. Nya nadai jaku ngamin ke iya aja okay. Reti nya amen kitai setuju, kitai yakin. Bisi orang ninga aku? Amen. So awak ke kitai ngamat ke leka jaku Tuhan. Poin ke nombor dua, kitai besampi in one accord. Kitai besampi begempung. Amen. Now, leka jaku dia, lebuh sida iya besampi, begempung, nama utai ti nyadi? Nya terkumbai kitai ti dikingatka kitai pagi tu. Pentikos. Nama Pentikos? Ya. Nama utai kumbai Pentikos? Ya alai Tuhan mubuhka kuasa Roh Kudus iya. Okey, lama kebuah laban nembiak iya aus. Laban nembiak iya aus. Enggau sampi aku, awakka kitai sama aus datai ngagai Tuhan. Ya. Lebuh Roh Kudus bekereja. Lebuh Roh Kudus bekereja. Menyadi sekali aku enggau ba Bergen. Okey, men men fellowship din. Okey. Bala aus nang aus besampi mayuh orang pelaba aku kurang lebih mayuh kitai uh, pagi tu enti nak mayuh agi tang semua lelaki magang. Kuasa Tuhan bekerja dengan luar biasa pagi nya. Ya, pagi nya. Ya, uh, ya ke bejaku pagi nya iya nya Mac Dupont. Mac Dupont ari uh, Canada. Uh, enti kita. kala ninga kala macha dikumbai sida iya uh, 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 what what blessing ah? Toronto blessing. Okay, Toronto blessing. Ya, thank you Tabitha. Enda ingat. okay, enti kita kala macha ke nya, Mac Dupont siku ari orang ti enggau dia. So lebuh iya sharing pagi nya, wow kami ngasai ke Roh Kudus. Lebuh Roh Kudus bekerja, semua nadai tan, semua ningkap magang. Ya, semua nyabak. No, pagi tu ku sampi. Okay. Aku nak nemu bekeni ke pengawas kitai ke Tuhan. Bekeni ke pengelapal kitai, pengeran kitai ke Roh Kudus Tuhan. Ya, tau ke kitai semina Baka nya aja. No. Ya, baka nya aja. Okay. Tang sampi aku. Ya, awak ke kita belaus. Lord, we want you. Lord, we desire for you. I want more of you in my life, Lord. Aku deka ingin ke pengidup ti datai ari nuan lebih agi ngagai aku. Awak ke tu nyadi ke sampi kita. Ya, ngagai tiap iku orang ti besampi jaku Tuhan madah, ngagai tiap iku orang ke minta. Peminta sida iya enda lebu. Peminta sida iya enda lebu. Tuhan nang bejanji ke kuasa Roh Kudus iya ngagai kitai. Anang ngaga diri empu nemu enti kitai enda nemu. Anang ngaga diri empu bisi pengidup enti kitai nadai pengidup nya. Okay? Tang awak ke kitai amat-amat aus. Laban kita you will miss it. Enti kitai pretend. Ya, enti kitai pretend, you will miss it. Now, nama agi? Sekali tu kesaksian ti kedua. Maya nya kami ngagai Mount Murud. Okay, ngagai Mount Murud ngena helikopter. Okay, enggau niang Datuk kelia, Datuk Ramsay. Okay, sida iya dulu udah nya ngambi kami, kami ngaduai pasal tunggi. Uh, nganjung kami kian, engkah kami ba nol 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 kami gempuru nya, udah nya ngambi Presiden SIB, maya nya Khalid Besar. Lebuh iya ngambi nya, iya madah bilun pecah. Pastor mati. Nang amat. Tang kami udah dianjung iya dulu. Now, aku nak cerita ke kisah nya utai ka disebut aku, iya nya pengalaman aku lebuh kami niki ke bukit. Semua bala kami, iya nya uh, berapa iku bala kami, Pastor Tunggi, aku, uh, Dato Allen, uh, empat aku, empat lima iku kami niki niki ke atas ngagai tuchung bukit uh, dia. Ba atas nyin, maya kami niki aja semua mua kami ke niki semua aus mega. Nang ka betemu enggau Tuhan, nang ingin deka ke Tuhan enggau kami. Maya kami niki kami baka ke meda asai ke darah nuchi kami laban nya pengingin kami Tuhan kudus ke kami, tuchi kami enggau darah nuan laban kami ka ngasai kehadirat nuan. Baya kami datai ba summit, reti nya ba tuchung iya, ba tuchung bukit. Ya, ba tuchung din dinga nadai tikai din. Nadai tikai, nadai kapet, nadai. Semua nama laban orang ke selalu ba atas din uh, uh, grass. Rumput pun nadai mah. Okay, nama ke nyu tanah. Nyu tanah rangkai di atas din. Tang nama utai ti nyadi. Utai ti nyadi ba tanah ti rangkai nya semua bala kami nadai siku ulih duduk. Nadai siku ulih berdiri. Semua bala tertingkap magang. Ngasai kehadirat Tuhan. Nama erti utai tu? Ya, utai tu Roh Kudus bekerja enggau luar biasa ba menua kita. Amin. Amin. Apin lama ti ke udah aku bisi besaksi tu. Maya kami gempuru ba KK. Ya, ba ujung taun nyin kemari, ba KK. Anak mit lenam enam taun umur iya. Enam taun umur iya, anak mit ba KK tu tadi. Anak mit tu ari Kuantan. Ya, tenggau gempuru dia ari Kuantan Pahang. Tang lebuh maya kami gempuru dia, anak mit iya aus, iya lapar. Iya datai ke mua, buka eh kasut iya, enggau sabak-sabak besampi ngagai Tuhan. Ya, lalu sampi nya. Udah nya bala orang bukai bisi heran, anti iya nanya iya jampat agi. Anak, nama kebuah dek bekenya tadi? Kita nemu nama saut iya. Enti aku meda Jesus. Iya meda Jesus. So sampi aku pagi tu iya nya kita ngingatka Pentikos. Sampi aku ngagai tiap iku kita awakka kita aus. Mengkang aus Tuhan, aku deka ke nuan. Aku ingin ke nuan. Ba gerija kitai empu, ya, ba pun taun tu tadi, kitai bisi besampi ba Good News dia. Maya nya, sebenarnya, Ben, Ben, Ben kan? Okay, this one eh. Okay. Ben, you want to you want you want to share not? Dah nah. Okay. Nama titik nyadi. Ya, Ben belum maya besampi, Ben nyabak. Ya, ngau sabak lebuh maya besampi. And then lebuh aku nanya apai enggau indai iya, nya okay pertama kali nyadi ba Ben. But, but that one is the second one, right? Yeah. Okay. Yeah, but when Ben was smaller, Ben also experienced the same thing. Yeah. Now, lebuh titik nyadi maya nya, Ben nyabak. Ben, what do you see? Why you cry? Uh, remember, I, I saw Jesus. Wow. Ben meda Jesus maya nya. You see, now, adakah Tuhan ka ngayan ke dempu ngagai orang? Yes. Iya deka ngayan. Nya kebuah leka jaku, I don't know why. You know, ngayan ke ngagai nembiak mit. No wonder leka jaku Tuhan madah. Awak ke iman kitai baka nembiak mit. Simple. Just like a children. Awak ke iman pengarap kitai laban pengarap orang besai, pengarap orang besai kadang-kadang mayuh ke berunding ku tai tu amat enda, amat enda. Eh, pengarap orang besai. Okay? Mayuh ka analyze thing. Tang anak mit ours simple. Nya kebuah jaku Tuhan madah iman kitai baka pengarap anak mit. Ngagai enam taun tu, tu, tu tadi, ngagai Ben, berapa umur dia Ben? 14. 14. Okay? Yes. Tempiak lingal lagi dekat nempiak. Okay. Ya. Kita aus. Amin. Tu sampai aku. Awak ke kita amat-amat ngasai ke. Aus ingin ke pemanah Tuhan. Awak ke, ne, yes, kita ngingat sehari tu kita ngingat ke Roh Kudus. Awak ku tu ukai semina ritual kita ngingat ke aja. Tang sampi aku, aku Tuhan, aku ngai semina ngingat ke aja. Aku deka ngasai ke ya. I want to experience the Lord. Kita deka ngasai ke pemanah Tuhan bak penghidup kita. Amin. Yes. Lama ngai ke ngai ke nama kita tu baka religious. Bisi religion. Ya. Datai aja. Oh, nama ke bore ngagai ngagai gereja besemi ngagai baka orang Kristian mengagai gereja ba hari Minggu. I said no. I want to meet God. Begulai enggau bala mayuh. Amen. Kita deka betemu enggau Tuhan begulai enggau bala mayuh. Amen. Yes. Awak ke ati kita. Ati ti terbuka. So leka jaku dia madah. Ya, leka jaku dia madah. Awak ke nama kitai besampi begulai. Lalu lebuh maya kitai besampi begulai, wow, kelai dia baka ribut biau balai, baka daun api. Wow, ngemenuh ke orang. Amin. Now, lebuh maya kitai muji nyembah Tuhan tadi, utai ke dasai ke aku, utai ke dasai ke aku lebuh maya kitai nyembah Tuhan tadi, iya nya baka waterfall, um, baka ai terjun, asai ke ai terjun. Ya, ngemenuh kitai, menyegalkan penghidup kitai. Now, sampai aku awak ke kitai nang amat-amat ingin ngasai ke utai ti bansa tu. Ya, asil ya, nama asil ya ba kerja rasul, asil ya Peter ti nyangkal Tuhan ti penakut, penuh enggau penakut, indah orang indu bejaku pendia takut. Diatu, Peter ti penakut nyadi Peter ti pemerani diatu. Amin. Bisa orang ninga aku? Nyadi Peter ti nama? Peter ti penuh enggau berani. Ya, lebuh orang lebuh sida iya udah begempuru ba sadau tadi, dia ai pemayuh-mayuh orang ba endur nya bejaku, Nama gaga orang nya tak bejaku ngapa? Nama gaga orang nya baka ke orang ke mabuk? Nah, baka orang ke besampi amat baka orang ke mabuk kedua nya. Haleluya, enda temu orang jaku nya tadi. Nama nya behaleluya kenu ko? Ya. So, perati ke deka jaku dia, orang bukai ngumbai sida kumpulan sida Peter nya tadi, okay, bala sida ti niki besampi ba sadau nya kumbai sida gila. Udah nya, Peter penuh enggau pemerani. Iya preaching terus. Lalu madah ngagai orang nyin, orang tu ukai gila tu ku iya. Tang orang itu nama dah? Atau ke kumai ba uji peda kita ba baris 13 nya. Ba 13 madah, tang sida tu bukai ngelese, ko sida, sida tu mabuk. Tang Peter ke bediri enggau sida ke 11 iku lalu bejaku enggau nyawa ti inggal ngagai orang mayuh, Kita orang Judah enggau semua kita ke diau di Jerusalem, awakka kita, kita nemu utai tu. Lalu pendingka utai ti disebut aku. Wow. Pending, ku iya. Peter tadi takut sebedau diurapan diurapi enggau Roh Kudus. Diatu iya penuh enggau pemerani. Amen. Penuh enggau nama tadi? Penuh enggau pemerani. Lebuh iya bejaku, nama utai ti nyadi? 3000 iku orang nerima Tuhan. Wow. 3000 iku orang nerima Tuhan. Bejaku baru ga Peter, 5000 iku orang nerima Tuhan. Wow. Kita nemu ari hasil te ke preaching Peter, gereja bertumbuh. Ya. Dinga tu, ari asil te ke preaching kitai, ari asil te ke preaching kitai, orang ti ngelama tu ati keras, tang dinga, lebuh Roh Kudus bekerja, ati keras ulih nyadi lembut. Ati te tertutup ulih nyadi terbuka. Amin. Ya ti ngai suba ulih ka diatu. Ya, lebuh Roh Kudus bekerja, tang ingat nuan Ya, asil nuan diurapi Roh Kudus, nya ti ngasuh pengidup nuan berani. Enti nuan enda idiri Roh Kudus, nama timbal berani? Takut. Kakang. Rawan. Enggai ke nadai bakih, enggai ke orang enggai bepangan enggau aku, enggau aku. Ha, mayuh enggai. Padah ngurus piak, nadai jaku dalih. Ya. Padah ngurus piak, nadai jaku nya. Amin. Nama nadai jaku nama? Dalih. Laban buah Roh Kudus datai ngagai kitai, nya ti ngasuh kitai berani. Nya ti ngasuh kitai besemara, nya ti ngasuh kitai beapi-api madah ke pasal pemanah Tuhan. Ya, gereja betumbuh ba baris ke-46. Okey, 46 47. Tiap hari sida begumpuru dalam rumah sembiang. Sida makai roti dalam rumah sida. Sida begumpuru makai lalu bekunsika pemakai enggau ati gerah, mudah sereta gaga. Muji Allah Taala sereta dikerindu, dikerinduka semua orang lalu tiap hari Tuhan nambahka orang ti diselamat ngagai bala sida. Tiap hari orang diselamatka. Sampi aku nengah pengidup tiap iku kitai. Tiap hari ba house group kita tiap hari orang nerima Tuhan. Enda lama kitai bebagi ukai bepecah. Okay, numbuhka house group baru. Nyangka besampi aku gereja kitai tu ila enda chukup. Kitai ngaga ke besai agi kini. Ulih Tuhan ngaga meri kitai utai ke besai agi? Ya, indah besai hari tu. Indah hall ti bisi ulih nampung beribu kini. Haleluya. Amen. Amen. Ya, tang besampi. Ya, besampi nama? Enti kena kita ka numbuhka gereja, kita ngunah tanah ga. Kita nguna ti ke besai agi ga. Ya. Bisi orang ninga aku? Ni nemu hari hasil sampi kita? Orang sepiak terbuka, orang sepiak terbuka. Ya. Okey. Udahnya dikemesai kini kita itu derubuh kini kini besai agi ya kini tinggi agi kini. Aku nak nemu. Tang ulih Tuhan bekereja? Ya. Kita nemu? Yes. No, bakih aku siku. Aku sapa ah Brown enggau aku preaching enggau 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 aku enggau aku ngagai Lundu. Iya preaching ba endur aku preaching ba endur nya. Okay, ba endur nya pastor madah ngagai aku. Okay, ya pastor ku iya. Nama kami deka ngerubuh ke rumah tu ila. Kami ka ngaga rumah baru. Saya, wow, rumah bekeni? Oh, ka besai agi la. Ya, ka tinggi agi. Kita nemu nama utai ti nyadi? Diatu benung ngaga iya. Tuhan meri sida iya dua juta. Wow. Puji ke nama Tuhan, amin. Puji ke nama Tuhan, amin. Wow, Tuhan nadai mustahil ba Tuhan. Ya. Ba rumah menyadi aku Nelo din. Okay, sida iya besampi, Tuhan meri sida iya gereja diatu deka tembu gereja din. Wah. Tempi ingal agi lah. okay. Tang dinga. Tang semua utai nya iya nya kemulia Allah Taala. Ukai ngaga nama ke gereja, ukai ngaga nama ke pastor. No, no, no. Enti kita ngaga nama ke gereja, nama ke pastor, nadai utai ulih nyadi. Tang enti kita ngaga nama ke Jesus Kristus, bisi utai nyadi. Amen. Laban kitai deka ngemesai ke perintah iya, lalu ngemulia ke nama iya siku aja. Bisi orang ninga aku? Amen. So pegai tu, pegai tu, pegai tu. Haleluya. Lalu utai ti besai terus nyadi ba kitai. Wow. Amen. So leka jaku Tuhan dah ba Hebrew. Lebuh Roh Kudus bekerja, nama utai ku digisa digisa iya. Ya, nama utai ulih digisa iya pengelemi ti ba pengidup kitai. Ya, nama-nama tugi pengidup lama kitai deka digisa oleh Tuhan. Nama utai kena ulih digisa oleh Tuhan. Ya ti enda ulih digisa oleh Tuhan iya nya leka jaku iya. Ya, jaku iya, perintah iya ti udah ba pengidup kitai. Amen. Tang dinga, aku nyebut tu sekali da. Tu diambi ke ba Hebrew 12. Hebrew 12 ayat ke-26 ayat ngagai ayat ke-27. Hebrew 12 ayat ke-26 ngagai 27. Ya ngisa nama utai ke ulih digisa ya. Si lebuh Roh Kudus bekerja ba pengidup nuan, Roh Kudus, Ya Kudus deka nguduska pengidup kitai. Deka nama tadi? Padah ngurus pia nguduska pengidup kitai. Ya, ya deka nguduska pengidup kitai. Amin. Yes. Tuhan deka ngudus, deka meresi ke pengidup kitai. Udah kitai dikudus, udah kitai diberesi, udah nya set free. Padah ngurus pia set free. Okay. Ba bup Melakai aku rindu. Ba bup Melakai situ iya nya siti gambaran. Gambaran ti diberi iya ba bup Melakai bab ti keempat ayat kedua ngagai tiga. Nama gambaran iya dia? Gambaran iya dia iya nya aku lebuh meda tu ka ketawa asai meda iya. Iya nya baka anak sapi ti pansut ari bansal ku iya. Nama reti jaku nya dah? Ha, kitai macha iya. Aram kitai macha iya. Okey. Tang ni tanya kitai nota bisi. Okey. Okey. Aram kitai macha nya ba uh, Malakai 4 ayat kedua ngagai tiga. Tang ke kita ke nangi ke nama aku, kuasa penyelamat aku deka angkat atas kita baka matahari. Aram kitai macha begulai. Satu, dua, tiga. Tang kita ke nangi ke nama Aku, kuasa penyelamat Aku deka angkat atas kita baka mata hari, lalu ngeraika kita. Ayat tiga. Kita deka engkejuk baka anak sapi ti pansut ari bansal, lalu kita deka ngindik orang ke jai, laban sida deka nyadi baka amau Di baruh kaki kita. Ba ari aku ngereja utai nya, ku Tuhan ti Pemadu Bekuasa bejaku. Perati aku rindu meda leka jaku nya. Kita deka engkejuk baka anak sapi pansut ari bansal. Nama reti jaku engkejuk? Kala meda anak anak sapi gaga? Eh, engkejuk kin kitu. Gaga ba bansal nama reti ba bansal? Iya di kandang reti nya nadai endul iya mindah, nadai endul iya. Endur ngiga pemakai. Tang udah iya pansut ari bansal, dia nyung kejuk gaga. Now, nama gambaran nya dipeda kitai? Gambaran nya lebuh Tuhan bekereja ba pengidup kitai. Ya, bekereja ba pengidup kitai. Nya ti ngasuh kitai baka anak sapi tak engkejuk, tak angkat kin kitu. Nama reti nya? Ngasuh kitai gaga ati. Amen. Ngasuh kitai gagit ati. Orang bukai enda faham, nadai ngachau. Ya. Sida enda faham laban sida nadai pengalaman baka pengalaman kitai. Amat enda? Orang bukai nya nadai nadai enda ngasaika pengaga ti diasai kitai. Nuan ngasaika pengaga. Pengaga ti ba nuan enda ulih tan lebuh iya lebuh iya Tuhan bekereja. Enda ulih tan ku aku tu nya enda ulih dilalai. Enda ulih ditangkup. Amen. Iya mengkang mengkang deka melumpa. Mengkang deka ya diayanka pengidup kitai. Amin. Amin. Pengidup ti udah diubah oleh Tuhan. Pengidup nya nya enda ulih ditangkup. Ya 100% deka ngayanka iya. Ya 100% deka madahka iya. Ya 100% deka mandangka pengidup ti baru nya ngagai orang. So tu sampi aku ngagai tiap iku kitai pagi tu. Iya nya awakka kitai baka anak sapi tak engkejuk pansut ari kandang. Ari kandang kitai ke ngelama tu asai ke ba kandang nya aja, kandang keselesaan. Okay, kandang keselesaan tang belebuh ari diatu. Ya, belabuh ke ari diatu kitai deka engkejuk ari kandang pengidup kitai ti lama. Amen. Aku rindu ninga kesaksian ulih anak kitai dua iku. Okay. Uh, uh, Evan enggau adik tadi. Okay, nya enda nyalah-nyalah gambaran ke daripada aku sida ai baka ke engkejuk ari ari kandang ke dulu suba. Okay, ari kandang pengidup kitai ti lama suba. Diatu kitai wow udah ngasaika aku tu bisi udah dilepas. Aku bisi pengidup ti baru. Amen. Uji aku nanya. Okay, sida ya. Enti sebedau diubah, ka seduai ya besaksi ditu? Enggai kan? Tang laban sida udah ngasaika pengidup udah diubah. Ya, pengidup udah dilepas. Ngagai I, I want to say this. We will not share, we, we will not preach what we don't know. Kitai enda bekunsi, kitai enda besaksi nama utai kena ditemu. Nama utai kena diasai kitai. Kitai semina ulih bekunsi, ulih besaksi ya nama utai ke diasai kitai. Amen. So sampi aku awak ke tiap iku kitai awas lalu ngasaika utai ti baru. Lalu pengidup ti baru nya nya nyadika message ngagai orang. Nya ti nyadika pesan ngagai orang. Jaku Paul madah ngagai Timoti, ya, nya ti meri pengidup ngagai iya, lalu meri pengidup ngagai orang ti ngeninga iya. Aku nandu nya baru, nya ti meri pengidup ngagai iya, lalu meri pengidup ngagai orang ti ninga iya. Utai ke saksi Evan enggau enggau adik tadi, nya ti meri pengidup ngagai seduai iya, lalu enggau meri pengidup ngagai orang ti ninga iya. Amen. Orang ti gaga enti meda utai tu dulu iya nya apai indai iya. Aku pasti sawai senyum dia ninga anak iya sharing tadi kan. Betul enda? Ya. Nama kebuah? Ya gaga. Lalu kitai dah. How about, how about us? What you want to share? What kind of message do you want to give? Aram kitai bediri. Kitai nanya Tuhan, Tuhan, mesej baka ni ti bai aku? Pesan ti baka ni ka dipadah ka aku? Gawai tu datai. Okay. Mesej baka ni ka dipadah kitai ba rumah panjai kitai? Adakah Kitai baka orang ti ya bedau diubah. Pagi tu mesej bejaku pasal Roh Kudus, Roh Kudus ngubah. Roh Kudus ngubah. Sampai aku awak ke kita ngasai ke Roh Kudus bekerja pagi tu. Thank you Lord. Tuhan terima kasih. Terima kasih ke pemanah nuan. Roh Kudus, awak nuan terus mengalir pagi itu. Roh Kudus, nuan bekerja. Baka rasul ngagai sadau besampi dalam satu ati, besampi begempung. Kami secara gereja, secara keluarga besar Tuhan. Kami besampi, kami awas. Kami ingin ke Nuan Roh Kudus. Come Holy Spirit, come. Buka mata hatiku Tuhan Buka mata hatiku Ku ka meda Nuan Ku ka meda Nuan Buka mata hatiku Tuhan Buka mata hatiku Ku ka meda Nuan Ku ka meda Nuan Meda Nuan ditinggikan Mancar dalam mulia Nuan Tuang ke kuasa kasih Nuan Ku belagu kudus, kudus, kudus Kudus, kudus, kudus Kudus, kudus, kudus Kudus, kudus, kudus Awak ku meda Nuan Buka mata hatiku Buka mata hatiku Tuhan Buka mata hatiku Ku ka meda Nuan Ku ka meda Nuan Buka mata Buka mata hatiku Tuhan Buka mata kami Ku ka meda Yes, we want to see you Ku ka meda Nuan Meda Nuan Meda Nuan ditinggikan Mancar dalam mulia Nuan Tuang ke kuasa kasih Nuan Pour the Spirit, Lord. Awakka Tuhan terus manchang ngagai ati kitai. Lalu kita nyebut, Pastor, aku aus ke Roh Kudus Tuhan pagi tu. Aku ingin, aku ingin ke Roh Kudus. Ba endur kita berdiri enti kita ngasai ke derempu aus ingin. Uji lambai beri diri ke jari kita. Amen. Thank you Lord. Tuhan aku besampi nuan meda ati. Nuan meda jari sida anak nuan Tuhan. Lalu sampi aku pagi tu Tuhan, nuan ngelawa tiap iku sida ya Tuhan. Nuan lebih agi nuan ngelawa ati sida ya Tuhan. Urapan baru datai. Roh Kudus nuan bekerja pagi tu. Roh Kudus nuan bekerja ba tiap iku sida ya pagi tu. Come Holy Spirit right now. Penuh ke sida ya dalam nama Jesus. Oh datai Roh Kudus datai pagi tu. Haleluya. Oh haleluya. Yes, roh selamba kami muai nya abis. Kami muai nya lengis Tuhan. Lalu awakka kesegaran nuan pagi tu Tuhan. Oh kesegaran nuan Tuhan, roh kesegaran pagi tu. Roh Kudus datai pagi tu. Haleluya dalam nama Tuhan Jesus. Dalam nama Tuhan Jesus. Oh terima kasih Tuhan. Semua roh selamba kami muai nya abis. Muai nya lengis dalam nama Jesus. Dan sampai kami pagi tu Roh Kudus Tuhan bekerja. Roh Kudus Tuhan bekerja. Come Holy Spirit right now. Come, we need you. Oh, come in a fresh new way. Hallelujah. Come Holy Spirit, come. Datai Roh Kudus pagi tu. Penghidup kami nak sama lagi. Kami penghidup kami nak sama, sama lagi. Oh, ianya awak kami hidup kami baka anak sapi keluar lari kandang. Keluar lari penghidup kami ti lama. Keluar lari kandangnya Tuhan. Lalu dalam nama Tuhan Jesus, nya te pengin ngasuh penghidup kami ni kesemak ke engkejuakin kita, engkeciatkin kita. Oh, gagian ati begulai dengan Nuan. Gagian ati mela Nuan. Gagian ati nyerah ke penghidup ngagai Nuan. Haleluya. Jesus datai Roh Kudus. Come Holy Spirit right now, come. Come and fill. Come and fill this place. Come and fill every heart. Datai Roh Kudus, datai irik. Irik tiap ikut kami. Datai Roh Kudus pagi itu. Dalam nama Jesus. Come, come Lord, come. Come Holy Spirit right now. Come right now, come right now. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Oh, datai Roh Kudus, come. Come, Roh Kudus. Yes. Yes. Minta nitiah ke hati kita empu. Minta nitiah ke pengeran hati kita empu. You can pray. Nuan bersampi bak dua durempu. Yes, hallelujah. Oh, minta nitiah ke pengawas dirempu. Oh, hallelujah. Roh Kudus Tuhan dekat mereka ngagai orang ti awas kaya. Roh Kudus Tuhan dekat mereka ngagai orang ti rindu tertengok kaya. Amin. Haleluya. Yes, ia mereka ngau nadai tatak. Ia mereka ngau nadai tatak. Ia mereka nitiah ke pengarap nuan. Yes, inah ngeluai agi arinya. Inah ngeluai agi arinya. Haleluya. Laban Tuhan kita Tuhan ti penuh ngau pemadas. Penuh ngau pengasih. Thank you Lord. Haleluya. Oh yes. Terus buka hati kita, terus buka hati kita. Come, come, haleluya. Oh, haleluya. Kamara lama shiki. Roh Kudus kami. Haleluya. Roh Kudus Tuhan bekerja. Kami awas Roh Kudus dia tu. Kami awas keduan. Kami awas keduan datang ke hidup kami. Roh Kudus awak kebakai. Awak kebakai tiajuan. Datang ke hidup kami Roh Kudus dia tu. Roh Kudus bekerja. Oh, haleluya. Amen, amen, amen. Roh Kudus datang ke hati kami. Roh Kudus datang ke hidup kami begitu. Oh, haleluya. Come, Lord, right now. Fill us in a fresh new way. Holy Spirit, come and fill us in a fresh new way. Oh, out the out the fresh outpouring. Oh, kesegaran Tuhan. Oh, roh kesegaran Tuhan Jesus. Haleluya. Come, Holy Spirit, come. Oh, haleluya. Oh, Roh Kudus, come datai. Oh, come. Roh Kudus penuh kedua tu. Penuh ke ruang. Penuh ke hati. Penuh ke Tuhan yang hidup. Haleluya. Thank you, thank you Lord. Oh, terima kasih Roh Kudus. Terima kasih Roh Kudus. Come Holy Spirit, come and overflow. Flow. Flow right now. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Jesus. Terima kasih Jesus. Thank you Lord. Mengalirlah. Mengalirlah Roh Kudus. Deka Roh Kudus mengalirlah di tempat ini mengalirlah oh Roh Kudus di hidupku mengalirlah mengalirlah kuasa Roh Kudus mengalirlah di tempat ini mengalirlah oh Roh Kudus di hidupku mengalirlah mengalirlah kuasa Roh Kudus mengalirlah di tempat ini mengalirlah oh Roh Kudus Mengalirlah kuasa Roh Kudus mengalirlah di tempat ini mengalirlah oh Roh Kudus di hidupku mengalirlah kuasa Roh Kudus mengalirlah di tempat ini mengalirlah oh Roh Kudus di hidupku. Yes, Lord. Hallelujah, Jesus. Amen. Mengalirlah oh Roh Kudus di hidupku. Mengalirlah kuasa Roh Kudus. So kita akan ke pujian tu. Mengalirlah di tempat ini oh, mengalirlah oh Roh Kudus di Sini sini. Mengalirlah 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 Tuhan. kuasa Roh Kudus Kuasa Roh Kudus. mengalirlah Yes, di Lord. tempat Mengalirlah mengalirlah oh Roh Kudus di hidup kami. Mengalirlah Roh. iku kitai mungkin empai kala ngasaika baptisa Roh Kudus. Tang pagi tu lak kitai respon, Tuhan aku ka dibaptisa enggau Roh Kudus Tuhan lalu Tuhan ngemenuhka pengidup aku. Haleluya. Lalu pagi tu mega lebuh kitai besampi muji nyembah Tuhan, ke meda pangkun pangka ke lubang ti besai. Oh Tuhan datai lalu ngalun lalu ngeruntuhka semua bukit ti tinggi lalu ngalun semua lebak. Ba lebak nya mayuh rangka tulang. Ba lebak nya mayuh rangka tulang ti nadai guna agi, nadai seput agi. Tang lebuh Roh Kudus Tuhan ngalun lalu ngemenuhka tempat nya, semua rangka tulang nyadi mensia ti idup lalu sida nyadi serdadu ti besai, oh ti kering, ti beperang, oh lengkap enggau senjata. Ari atas bisi bilun endur perang, ari baruh bisi kerita artileri ti beperang ngari ngalahka semua munsuh. Menyadi, tu mih baptisa Roh Kudus Tuhan pagi tu. Oh, aram kita nyelagu ngelaluka penatai Roh Kudus ngagai pengidup kita. Kita aus, kita lapar. Oh, ma pagi tu Tuhan ngelawa kita secara peribadi. Roh Kudus bejaku kita enggau secara peribadi. Aku bediri ba mua pintu, nekung pintu nuan. Buka ka ati nuan, lalu terima Roh Kudus aku, lalu nuan deka ngasaika baptisa Roh Kudus ti luar biasa. Haleluya, aram kita nyembah Iya enggau lagu tu, lalu kita respon ngagai Iya. Haleluya. Mengalirlah Roh Kudus. Kuasa Roh Kudus mengalirlah di tempat ini mengalirlah oh Roh Kudus di hidupku Mengalirlah kuasa Roh Kudus Mengalirlah di tempat ini Mengalirlah oh Roh Kudus di hidupku Mengalirlah kuasa Roh Kudus Mengalirlah di tempat ini Mengalirlah oh Roh Kudus Pulihkan Mengalirlah kuasa Roh Kudus Mengalirlah di tempat ini Mengalirlah oh Roh Kudus di hidupku. Haleluya Jesus. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Jesus terima kasih. Haleluya. Dahulu biar belas kasihan Amin. Biar belas kasihanmu Bapa penuhi hati kami Curahkan kuasa Roh Kudus api kemuliaan-Mu membakar hati yang rindu untuk melayani-Mu sampai seluruh bumi ini sampai seluruh Biar belas kasihan-Mu Bapa penuhi hati kami. Curahkan kuasa Roh Kudus, api kemuliaan-Mu membakar hati yang rindu untuk melayani-Mu sampai seluruh negeri ini, sampai seluruh bumi ini dipenuhi api kemuliaan-Mu. Sekali baru biar belas kasihan-Mu. Biar belas kasihan-Mu Bapa penuhi hati kami. Curahkan kuasa Roh Kudus, api kemuliaan-Mu membakar hati yang rindu untuk melayani-Mu sampai seluruh negeri ini, sampai seluruh bumi ini dipenuhi api kemuliaan-Mu. Sampai seluruh negeri ini, sampai seluruh bumi ini dipenuhi api kemuliaan-Mu. Sampai seluruh negeri ini, sampai seluruh bumi. Set a fire, set a fire. Api kemuliaan. Yes, Lord. Hallelujah. Set a fire. Yes. Set a fire. Hallelujah. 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 Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Oh yes. Pagi itu Roh Kudus baka gentilang api. Hinggap ngagai genap iku orang ti ngangau ke iya. Tama lalu bejaku ngagai dia bitu lidah ti bejaku enggau iya. Roh Kudus baka gentilang api. Ngangus ke semua lidah, semua mulut ti ngangau ke iya. Lalu mengurapi sida iya. Lalu membaptisa semua kitai. Lalu ngasuh kitai ngembuan ati ti berani, ti luar biasa. Lalu kitai angkat nyadi sedadu ti kering, sedadu ti berani, sedadu ti enda kala surut. Angkat ari CBC tu nyadi siti batalion sedadu Allah Taala ti besai beperang dalam nama Allah Taala. Lalu mayuh munsuh dialahka. Jesus terima kasih. Pagi tu Roh Kudus ngemenuhka semua raban gereja kami. Lalu lebuh sida iya pulai, dia sida iya deka ngasai utai ti nyelai nyadi. Lebuh sida iya berandau, lebuh sida iya becherita, lebuh sida iya macha Roh Kudus, macha jaku Nuan, Roh Kudus terus bejaku. Roh Kudus terus meri penemu. Roh Kudus terus melayani setiap genap iku kami. Puji basa mulia ngagai Nuan siko aja Roh Kudus. Terima kasih Apai. Gereja tu nerima baptisa Roh Kudus Tuhan. Dalam nama Jesus kita semua udah besampi semua nyebut. Amen. Amen. Menjadi kita Brown uh, lebuh ia berdiri dia tadi mesti pedak kita uh, uh, tanya. Okay, uh, ujian ke gambar gambarnya dok. Okay, ayan ke gambarnya. Okay, uh, utai ke peda ya. Iya nya gambar ba matahari lemai ni ya. Okay, nya ya meda nya nya baka gen uh, nang gentilang api. Ti ngemenuh kedua tu. Nama tu peda dawan? Ya, gentilang api menuh ke dua tu. Api Api gereja kita. Amen. So gen, gentilang api tak ngemenuh kedua tu. Ngemenuh ke tiap ikut kita. Haleluya. So awak ke kita berjalai, awak ke kita pulai ngau urapan Roh Kudus Tuhan. So Tuhan berkat tiap ikut kita. Selamat hari Minggu. Nani ngap tabik ngau pangan diri. Padahkah Tuhan berkat nuan. Amen. Roh Kudus Tuhan ngau kita. Puji ke nama Tuhan. Amen.